Los ntseeg Yexus, los ntseeg Yexus nim no, nim no los ntseeg Yexus, los ntseeg Yexus nim no. Nws yuav pab koj, nws yuav pab koj, nws yuav pab koj, koj dim. Nim no nws yuav pab koj, nws yuav pab koj, koj dim. Nws yuav zam txim, nws yuav zam txim, nws yuav zam koj lub txim. Nim no nws yuav zam txim, nws yuav zam koj lub txim. Txhob ua dag qhev, txhob ua dag qhev, txhob ua dag tau dag qhev. Nim no txhob ua dag qhev, txhob ua dag tau dag qhev. Koj tsis txhob ntshai, koj tsis txhob txhom, koj tsis txhob tau kwv tij. Nim no koj tsis txhob tos, koj tsis txhob tos kwv tij. Koj tsis txhob ntshai, koj tsis txhob ntshai, koj tsis txhob ntshai Ntxwg Nyoog. Nim no koj tsis txhob ntshai, koj tsis txhob ntshai Ntxwg Nyoog. Vajtswv ntuj, peb qhuas koj, koj peb tus Tswv tsis muaj tsav yam, koj coj peb yuav peb sawv daws ib hnub lub sij hawm ntawm no. Peb sawv daws txav zog ua ke rau hauv koob txais tsev neeg ntawm no, kws nws tsev neeg lub sij hawm ntawm no nws tau txav zog lug txais yuav Tswv Yexus koj tus Tswv Cawmseej. Peb sawv daws txav zog tuaj ua ke ntawm nws lub tsev neeg no, peb yuav npaj tes dlej tes num rau hauv nws tsev neeg no. Thov Vajtswv koj tsom kwm saib xyuas peb, lub sij hawm peb pib ua lub luag dlej num no mus rau lub sij hawm xaus kom peb tau ntsib kev noj qab nyob zoo hab txhua yam. Peb ua koj tsaug, peb taij thov hauv Tswv Yexus koj lub npe, Amees. Yog li peb muaj tog zaum ces peb zaum, peb zaum. Lub sij hawm no no ces kuv thov caw peb tsev neeg kws hmo no peb qhib lub sab lug txais yuav Tswv Yexus ua peb tus Cawmseej, lug nrug kuv noog peb tus Vajtswv txuj lug kws cawm peb noob neej tsuj sa ob nqai nyob rau huv Yauhas tshooj 10 nqai 16 hab ntawm Loos tshooj 10 nqai 9 rau nqai 10. Nyob rau huv Yauhas tshooj 3 nqai 16 nws hais li nuav tas, rua qhov Vajtswv hlub tuab neeg nplaj teb kawg le, nws txhaj khaiv nws tuab leej tub lug rua huv nplaj teb. Tug kws ntseeg nws leej tub yuav tsi tuag, tab sis yuav tau tsuj sa ntev dlawv moom ib txhis. Peb ho lug saib ntxiv nyob rua huv Loos tshooj 10 nqai 9 rua nqai 10. Yog koj lub qhov ncauj lees has tas Yexus Khetos yog tus Tswv, hab koj lub sab ntseeg has tas Vajtswv tub tsa Yexus Khetos sawv huv qhov tuag rov qaab lug, koj yuav dim. Rua qhov tug kws ntseeg huv nws lub sab, Vajtswv suav has tas nws yog tug kws ncaj ncees, hab tug kws lees ntawm nws lub qhov ncauj, Vajtswv suav has tas nws yog tug kws dim txim. Peb nyeem li nuav xwb. Mas Vajtswv txuj lug ob nqai nuav qha tshwj xeeb ntawm Yauhas tshooj 3 nqai 16, has txug Vajtswv hlub lub nplaj teb nuav, Vajtswv tso Vajtswv tus tub Yexus lug rua lub nplaj teb nuav, yog leej twg txais lees yuav Vajtswv tus tub ntawd lug ua nws tus Cawmseej ces tus ntawd nws muaj tsuj sa ntev dlawv moog ib txhis yuav tsi tuag. Qhov kws has txug nws tau tsuj sa ntev dlawv moog ib txhis yuav tsi tuag nuav nws yog has txug sab ntsuj plig. Peb kev ua neej ntawm sab nqaj tawv no mas txhua leej txhua tug yug lug huv nplaj teb nuav vim yog roj ntsha noob tsaug neeg tshum lug ntawm puj koob yawg koob kws yog nkauj ab nraug oo ob tug lug lawm no ces tsi muaj leej twg yuav tsiv dlim tsuj kev pluj tuag ntawm sab nqaj tawv, tab sis tshuav tug ntsuj tug plig Yog has tas peb ntseeg Yexus no ces thaum peb tas sim neej ces peb muaj tus ntsuj plig ntawd yuav mus nyob Vajtswv lub teb chaws. Ces yog li ntawd nuav yog ib qho kws Vajtswv txuj lug, qha txug Vajtswv txuj kev hlub, Loos tshooj 3, Loos tshooj 10 nqai 9 rua nqai 10, qha txug yog has tas peb lub qhov ncauj lees Yexus yog peb tus Tswv hab ntseeg has tas peb lub sab ntseeg tas Vajtswv tsa Yexus sawv huv txuj kev tuag lawm, ces peb dim rua qhov peb ntseeg has tas Tswv Yexus tub yeej txuj kev tuag lawm. Yog li ntawd yog peb ntseeg nwg peb yeej yuav yeej txuj kev tuag ib yaam li tus Tswv Yexus hab no ces ua Vajtswv tsaug. Hmo no ib hmo kws zoo sab kawg nkaus lug rua ntawm tus tswv ntxawm, koj npe hu cas no? Hu Puj los? Koj tsev neeg Vajtswv hlub koj tsev neeg heev li, Vajtswv tau xaiv koj tsev neeg nub nua, Vajtswv tau hu koj tsev neeg tawm huv txuj kev kws ua dab ua qhua lug txais yuav tus Tswv Yexus lug ua koj tsev neeg tus cawm seej. Ces qhov nuav tsi yog leej twg hub ntsag mej tsev tuab neeg, tab sis yog Vajtswv ntuj tus Tswv kws tsim lub ntuj lub nplaj teb hab yog tus kws tsim peb lub cev nqaij daim tawv pub tsuj sa tsuj pa rua peb, nwg xaiv tsug mej tsev neeg lawm, nwg tau hu mej tsev neeg lug cuag nwg. Vajtswv tus ntsuj plig tshaj le lug kav mej lub sab, ua dlej num rua mej lub sab, es mej tshaj le qheb lub sab nub nua lug txais yuav tus Tswv Yexus ua mej tus Tswv cawm seej. Ces peb ua Vajtswv tsaug qhov ntawd, Vajtswv hlub mej kawg nkaus le, peb suav dlawg zoo sab ua Vajtswv tsaug kawg. Tag nrho cov tub txib saum ntuj ceeb tsheej los puav leej zoo sab kawg nkaus qhov kws mej lug cuag Vajtswv, mej lug txais yuav Tswv Yexus ua mej tus Tswv cawm seej, vim rua qhov Vajtswv cawm tau Vajtswv ib tsev neeg tau dlim ntawm txuj kev pluj tuag sab ntsuj plig, dlim ntawm txuj kev ua dlaab tauj dlaab qhev lawm. Ces qhov ntawd Vajtswv mus rau Vajtswv cov tub txib tag nrho los zoo sab kawg nkaus rau qhov ntawd. Ces yog li ntawd lub sij hawm nuav kuv yuav coj mej tsev neeg lug lees yuav Tswv Yexus ua mej tsev neeg tus cawm seej. Lub sij hawm nuav no ces mej tsev neeg yog muaj pes tsawg leej los mej ho koom sab ua ke nrug kuv es kuv has ib lus ua ntej no ces mej has lawv kuv qab, kuv ntse no ces mej has lawv kuv qab, es kuv rov qab has ntxiv es kuv rov qab ntse no ces mej ho has lawv kuv qab li ntawd. Mej puas nkag sab? Puas to taub npawg peb? Sab nyob tsev tas. Tag nrho cov mus ob tug mus ua zuj ua nws hais no nws ntes no no tas nej hais raws nws qab nws. Tsuas cas tsuas yog tas, kuv tsuas yog mej qha kuv pom muaj tsawg leej. Yog tshuav tsawg leej kws tsi tau hmo no tsi nyob ntawm no ces tshuav tsawg leej kws tsi nyob hauv tsev no yog ces dhau mus yog tas thaum rov qab lug no ces yog tas tus thawj coj hauv no es nws mam li lug coj puab cov kws tsi nyob tsev ntawd lees yuav Yexus ua puab tus cawm seej los tau, yog tas cas kuv rov qab tuaj es kuv mam coj no los qhov ntawd kuj tau tsi ua li cas li. Ces tsuav yog qhov kws paub has tas mej tsev neeg yog muaj pes tsawg leej no yog. Ces yog li ntawd lub sij hawm no yog mej tsev neeg tshuav tsawg leej nyob hauv tsev nuav no ces kuv has ib lus ua ntej ces mej ho has lawv kuv qab na yog. Peb qe qhov muag ua ke os, lub sij hawm peb qe qhov muag ua ke. Ob Vajtswv ntuj, lub sij hawm nuav, lub sij hawm nuav, nyuam yaus tsaav lug cuag koj, nyuam yaus tsaav lug cuag koj, nyuam yaus paub tseeb has tas, nyuam yaus paub tseeb hais tias, nyuam yaus yog ib tug tuab neeg tshum, nyuam yaus yog ib tug tuab neeg tshum, nyuam yaus tau ua lub neej, nyuam yaus tau ua lub neej txwv dleb, txwv dleb, ncaim koj lug tau ntev loo lawm, ncaim koj los tau ntev loo lawm. Nyuam yaus tsi paub tsug koj txuj kev hlub, nyuam yaus tsi paub tsug koj txuj kev hlub, nyuam yaus tau ua lub neej, nyuam yaus tau ua lub neej pe dlaab pe mlom, pe dlaab pe mlom, ua dlaab ua qhua, ua dlaab ua qhua, ntau tsaav ntau yaam, ntau tsaav ntau yaam, tawm tsaam koj, tawm tsaam koj. Tab sis nub nuav, tab sis nub nuav, nyuam yaus paub tseeb has tas, nyuam yaus paub tseeb has tas, koj hlub nyuam yaus kawg, koj hlub nyuam yaus kawg, koj tau tso koj tus tub Tswv Yexus, koj tau tso koj tus tub Tswv Yexus lug tuag sau tus ntoo khaub lig, lug Tuag saum tus ntoo khaub lig. Theej nyuam yaus lub tshoj. Theej nyuam yaus lub tshoj. Hnub nuav. Hnub nuav. Nyuam yaus. Nyuam yaus. Lub qhov ncauj. Lub qhov ncauj. Lees yuav koj. Lees yuav koj. Lug ua nyuam yaus tus Tswv. Lug ua nyuam yaus tus Tswv. Hab thov koj lug kav nyuam yaus lub sab. Hab thov koj lug kav nyuam yaus lub sab. Thov koj zaam nyuam yaus tej kev tshum. Thov koj zaam nyuam yaus tej kev tshum. Thov koj tus Tub Yexus. Thov koj tus Tub Yexus. Cov ntshaav. Cov ntshaav. Lug ntxuav nyuam yaus tej kev tshum. Lug ntxuav nyuam yaus tej kev tshum. Huv tuab si moog. Huv tuab si moog. Hnub nuav. Hnub nuav. Thov koj lees yuav nyuam yaus. Thov koj lees yuav nyuam yaus. Ua koj tus miv nyuas. Ua koj tus miv nyuas. Moog txug hnub. Moog txug hnub. Kws koj rov qaab lug. Tos nyuam yaus. Tos nyuam yaus. Moog nrug koj nyob. Moog nrug koj nyob. Amees. Lub sij hawm nuav no ces mej tsev neeg rov qaab qe qhov muag ua ke nrug rua kuv. Lub sij hawm nuav no ces mej tsev neeg tsi yuav has lawv kuj qaab lawm, peb qe qhov muag koom sab ua ke lawm seb meb mog. Lub sij hawm no ces peb cov ntseeg koom sab ua ke hab peb koom sab thov Vajtswv. Au Vajtswv, peb ua koj tsaug Vajtswv, koj yog tug Tswv kws zoo kawg nkaus, koj yog tug Tswv kws tsim peb tuab neeg nplaj teb lug nyob rua huv lub nplaj teb nuav. Koj tsim peb dlawb huv zoo ib yaam li koj tus yaam ntxwv tsi muaj kev txaug kev tshum. Koj tsim peb lug nyob rua huv lub vaaj Edees muaj kev kaaj sab, muaj tsuj sa nyob moog ib txhis, tsi muaj mob muaj nkeeg, tsi tsawj pluj tsi tsawj tuag. Tab sis vim peb puj koob yawm koob kws yog nkauj ab nraug oo tau saiv taug txuj kev kws tsi noog koj lug es tshaj li noog dlaab ntsuj nyoog lug, es peb noob neej tshaj li poob rua txuj kev tshum, es peb tshaj li raug cais ntawm koj, poob lug nyob rua lub nplaj teb, ntsib txuj kev nyuaj sab nrhuv plawv, txuj kev mob kev nkeeg, txuj kev pluj kev tuag, kev quaj kev nyav, ntau tsav ntau yaam kev tshawj seeb huv peb lub neej. Tab sis Vajtswv kws yog peb Leej Txiv, koj hlub lub nplaj teb nuav heev li, koj tsi xaav ca ib tug neeg kws koj tsim muaj tus ntsuj plig cev nqaij tawv lug nyob lub nplaj teb nuav poob moog rua txuj kev puas tsuaj ntsug dlaab ntsuj nyoog nyob huv ntuj taw, es koj tau tso koj tus Tub Tswv Yexus lug tuag saum tus ntoo khaub lig, lug theej peb lub tshoj, tso peb dlim ntawm dlaab ntsuj nyoog tshais tes, dlim ntawm txuj kev pluj tuag ntawm sab ntsuj plig, dlim ntawm ntuj taw. Peb ua koj tsaug Vajtswv. Lub sij hawm nuav, hmo nuav yog ib lub sij hawm muaj kev xyiv faab kev zoo sab tshaj plawg rua Vajtswv kws yog peb Leej Txiv tus Tswv tsim lub ntuj lub nplaj teb, hab yog tus Tswv tsim peb noob neej tsuj sa kws koj tau hlub tshua tsug tug txiv ntxawm Kuj ntawm nuav nwg tsev tuab neeg. Vajtswv, lub sij hawm nuav koj tau hu tsug nwg tsev tuab neeg, koj xaiv nwg tsev tuab neeg lug ntseeg koj, lug cuag koj, lug ua koj miv nyuas, yog li ntawd koj tau hu nwg tsev tuab neeg, koj tus ntsuj plig tau lug qheb nwg tsev tuab neeg lub sab. Lub sij hawm nuav nwg tsev tuab neeg zoo sab hlo qheb lub sab lug cais yuav Tswv Yexus koj lug ua nwg tsev tuab neeg tus cawm seej. Yog li ntawd peb zoo sab ua koj tsaug kawg nkaus li Vajtswv, tsi yog peb zoo sab xwb, tab sis tag nrho koj cov tim tswv ceeb tsheej los puav leej zoo sab kawg nkaus li, vim rua qhov koj tau cawm dim tus ntsuj plig kws tab tom yuav poob moog rua ntuj taw, tau dlim ntawm ntuj taw lug lawm. Peb ua koj tsaug Vajtswv, es lub sij hawm ntawm nuav thov Vajtswv koj paab pub rua koj tsev neeg ntawm nuav, koj tsev miv nyuas ntawm nuav. Es thov Vajtswv koj tsom kwm saib xyuas koj tsev miv nyuas ntawm nuav, thov koj lub hwj chim lug roog lug tiv thaiv, thov Vajtswv koj rhuav tshem txuj kev phem txuj kev tsi zoo ntawm dlaab ntsuj nyoog kuas tawm taag ntawm koj tsev miv nyuas nuav moog. Lub sij hawm ntawm nuav Vajtswv koj nyob nrug nraim puab tsev neeg, Vajtswv pib txij nuav moog, thov koj lug kaav puab lub sab, thov koj tshawb puab lub zug, koj paab rua puab lub neej txuj kev ntseeg uas yuav cog ruaj khov rua ntawm tus Tswv Yexus koj lub npe kws muaj hwj chim. Ua koj tsaug, lub sij hawm mo nuav Vajtswv thov muab puab tsev neeg tso rua ntawm koj, thov koj saib xyuas puab tsev neeg, thov Vajtswv koj paab kom puab tsev neeg yuav luj hlub mog quas nyoog zoo li tsob ntoo kws hlaav ntsuab sab mog quas nyoog tuaj lug rua ntawm txuj kev ntseeg nyob rua hauv tus Tswv Yexus koj. Peb ua koj tsaug tag nrho puab tsev neeg mo nuav muaj xyaa leej, muab fij muab tso ntawm Tswv Yexus koj ua tus pab, thov koj sau puab xyaa leej nuav lub npe rua ntawm Vajtswv koj phoo ntawv kws sau cov tuab neeg muaj tsuj sa. Ua koj tsaug, thov koj foom koob hmoov hab paab rua tsev neeg nuav txuj kev ntseeg tawg paj txi txiv luj hlub rua ntawm koj. Peb ua koj tsaug, peb tuav Tswv Yexus Khetos lub npe thov. Amees. Tsev neeg nyob tshwm no ces lub sij hawm no kuv yuav coj meb lees yuav Tswv Yexus ua meb tus cawm seej. Kuv hais ib lus ua ntej ces mej has lawv kuv qab os. Mej nkag sab os. Kuv hais ib lus ua ntej ces kuv ntse no ces mej rov has lawv kuv qab, tom qab ntawd kuv rov has, kuv ntse mej rov has lawv kuv qab. Peb tsev neeg kws hmo no peb qheb sab tas yuav Tswv Yexus, peb ho qe qhov muag nrug kuv, peb qe qhov muag. Au Vaajtswv Ntuj, koj yog tug Tswv kws tshwm lub ntuj lub nplaj teb. Hab koj yog tug Tswv kws tshwm peb noob neej tsuj sa. Koj tshwm peb lug nyob huv lub nplaj teb nuav, ua neej pe hawm koj. Tab sis Vaajtswv, nub nua nyuas yau paub tseeb has tas nyuas yau yog ib tug tuab neeg tshum. Nyuas yau tau tswv dleb ntawm koj lug tau ntev loo lawm. Nyuas yau tau ua lub neej pe dlaab. Nyuas yau tsi paub has tas koj hlub nyuas yau, koj tub tau tso koj tug tub Yexus lug tuag sau tug ntoo khaub lig theej nyuas yau lub tshoj. Nub nua nyuas yau paub tseeb has tas koj hlub nyuas yau heev, koj tau tso koj tug tub Yexus lug tuag theej nyuas yau. Yog li ntawd, nub nua nyuas yau thov lees nyuas yau lub txim rau koj. Nyuas yau thov koj zam nyuas yau lub txim, thov koj tshem tej kev tshum tawm ntawm nyuas yau lub sab moog. Thov koj tshem tus ntsuj plig phem tawm ntawm nyuas yau lub sab moog. Nub nua nyuas yau lub qhov ncauj lees has tas Tswv Yexus yog tus Tswv cawm seej. Nyuas yau lees cais yuav koj lug ua nyuas yau tus Tswv ntawm nyuas yau lub neej tsuj sa. Thov koj lug kav nyuas yau lub sab. Thov koj tus ntsuj plig kav nyuas yau lub sab. Thov koj lees yuav nyuas yau ua koj tus miv nyuas thaum raug lub nplaj teb kawg. Koj cawm nyuas yau mus nyob koj lub teb chaws. Amees. Lub sij hawm nuav no ces peb tsev neeg rov qab qe qhov muag. Lub sij hawm nuav no ces peb tsev neeg, lub sij hawm nuav no ces mej tsev neeg muaj Au Vajtswv, koj yog tus Tswv kws tshwm lub ntuj lub nplaj teb. Koj yog tus Tswv kws tshwm peb lub neej lug nyob rau lub nplaj teb nuav. Koj yog tus Tswv kws tshwm peb dawb huv zoo ib yam li koj tus yam ntxwv nyob pe hawm koj huv lub vaj Edees. Tsis muaj kev nyuaj sab ntsuv plawv, tsis muaj kev mob kev nkeeg, tsis muaj kev plub kev tuag, kev quaj tuag, kev txom nyem. Tab sis Vajtswv, vim peb noob neej tsis noog koj lug, peb tau sawv tau txuj kev noog dlaab lug, es peb txhaj le poob rau txuj kev raug kev tshum, es peb txhaj le raug cais tawm ntawm koj lug nyob rau lub nplaj teb kws muaj kev txom nyem nyuaj sab, muaj kev plub kev tuag, kev quaj ntsuag rau lub nplaj teb nuav. Tab sis Vajtswv, txawm yog zoo li ntawd los koj hlub peb tuab neeg nplaj teb heev li. Koj tsis xav cia peb tuab neeg nplaj teb ib tug twg poob mus rau ntuj tawg qhov chaw txom nyem. Es koj ua zaj ua ntseeg, koj tso koj tus tub Tswv Yexus lug tuag theej peb tuab neeg nplaj teb saum tus ntoo khaub lig, lug theej peb lub tshoj. Dhau ntawm koj tus tub Tswv Yexus, koj tau tso peb dlim ntawm dlaab ntsuj nyoog tshais tes, koj tso peb dlim ntawm txuj kev plub kev tuag ntawm sab ntsuj plig, es peb ua koj tsaug Vajtswv. Tub yawg, vim koj txoj kev hlub, peb thiaj li muaj feem ua koj tus me nyuam. Vajtswv, koj yog tus Tswv ntawm txhua tus tswv, koj yog tus Vajtswv ntawm txhua tus vajtswv. Es Vajtswv, ua koj tsaug es lub sij hawm hnub no koj hlub tshua tsuag koj tus me nyuam nyob rau tsev neeg, kws yog koj tus me nyuam kws muaj lub npe hu ua Yij Num Nuav tsev neeg, muaj tsib tus. Vajtswv, koj hlub tshua puab tsev neeg, lub sij hawm nuav koj tau saib puab, koj tau hu puab tawm txoj kev ua dab tau dab qhev, tso puab txoj kev tuag sab ntsuj plig, es koj tus Ntsuj Plig tau tshoov puab lub sab, koj tus Ntsuj Plig tau qheb puab lub sab, es lub sij hawm hnub no puab tsev neeg tau qheb lub sab lug cais yuav Tswv Yexus kom puab tus Tswv Cawmseej. Yog li ntawd lub sij hawm no Tswv Yexus, thov koj ua tus tsom kwm saib xyuas puab tsev neeg tsim hnub no moo, puab yog tsev neeg ntseeg koj, puab yog koj tus me nyuam. Lub sij hawm tsim sij hawm no moo thov koj tshem dab ntxwg nyoog txoj kev tawm tsam, txoj kev phem, txoj kev tsis zoo tawm puas tag ntawm puab tsev tuab neeg moo. Es lub sij hawm no Vajtswv, thov koj ua tus kws pab kom puab tsev neeg tsim lub sij hawm no mus tod nyob ze ntawm koj hab ua ib tug me nyuam pub rau koj. Thov Vajtswv koj tus Ntsuj Plig nyob nrog puab, qha puab lub neej, puab txawj ua ib tug ntseeg pub rau koj lub sij hawm no mus lawm tod Vajtswv. Lub sij hawm no Vajtswv kws yog peb leej txiv, thov muab puab tsev neeg cob rau ntawm koj, thov koj sau puab tsev neeg tsib tug nuav rau huv koj phau ntawv kws cia peb tuab neeg tub sa tej npe, peb ua koj tsaug es muab tag nrho puab tsev neeg hmo no tso plhuav rau koj ua tus tsom kwm saib xyuas peb qhua hab ua koj tsaug es peb tuav Tswv Yexus Khetos lub npe thov. Amees. Yog lub sij hawm no